հայրենիքի մասին, նոր երգեր երգենք միասին։ Ծանօթանանք կենդանիներուն, բոյսերուն, ծաղիկներուն։ Կը հանդիպինք ամէն կիրակի։ Ունկնդրելու չմոռնաք։ 94.7։ Մեծ հայրիկ, ուշացանք։ Ուրեմն սկսինք։ Լուսիկն ու մեծ հայրիկը։ Լուսիկն ու մեծ հայրիկը։ Տակաւին ի՞նչ կը սպասենք, աղջիկս, սկսինք այլեւս։ Ինչպէ՞ս ես։ Շատ լաւ, աղջիկս, դու լա՞ւ ես։ Շատ եմ, շատ ուրախ եմ, որ այսօր ժամանակէն առաջ Այո, ներկայ ենք, մենք հասած ենք ազմիկս, եւ մեր ընկերները կը սպասեն արդէն, նստած են հիմա ձայնասփիւռի առջեւ։ Ընկերներ, ինչպէ՞ս էք։ Այսօր, մեծ հայրիկ, բոլորը վստահ եմ որոշած էին դաշտագնացութեան երթան կամ պտոյտի երթան, սակայն օդը դժբախտաբար վատ էր, չէ՞։ Անձրեւեց։ Բարի ձմեռնամուտ կրնանք ըսել, չէ՞։ Այո, պիտի վերջանայ, չէ՞։ Այո, բարի ձմեռնամուտ ըսենք։ Այո։ Ուրեմն սկիզբը բարի ձմեռնամուտ ձեզի, որովհետեւ ամռան սկիզբը մօտեցաւ արդէն։ Արդէն ամռան մէջ։ Մեծ հայրիկ, ես շատ կը սիրեմ գարունը եւ ամառը։ Այո, աշուն ձմեռը որու կը ձգես ինձի։ Մեծ հայրիկին։ Վայ, աղջիկս, վայ, տեսա՞ք, տեսա՞ք, սիրելի փոքրիկ ընկերներ։ Բայց ընկերներ, հիշեցնենք, որ երկու, չորս եղանակներն ալ շատ կարեւոր են, չէ՞, մեր բնութեան համար եւ մեզի համար։ Անշուշտ, որովհետեւ ձմռան եթէ անձրեւ չըլլայ, ամառը դուք ջուր չէք խմեր։ Ջուր, պտուղ, բանջարեղէն չենք կրնար։ Հապա, տեսա՞ր ուրեմն ինչքան կարեւոր է։ Եթէ ամառ չըլլայ, միայն անձրեւ, անձրեւ, ջուրերը ուր կ'երթան, շատ կ'ըլլան ջուրերը, չէ՞։ Ջրհեղեղ կ'ըլլայ, աղջիկս, չէ՞։ Ուրեմն ամէն եղանակները մեզի համար Աստուած տուած է, որպեսզի մենք վայելենք այս բնութիւնը։ Անշուշտ, եւ պէտք է միշտ գոհանանք։ Գոհանանք։ Անշուշտ։ Մեծ հայրիկ, անցեալ կիրակի կը յիշե՞ս, բան մը ըսի ես, որ այս կիրակի օրուան մասին։ Անշուշտ, շատ բաներ խօսեցանք մենք անցեալ շաբաթ, անցեալ կիրակի, մեր հայրական ընթացքին։ Օրինակ, ի՞նչ ըսինք։ Օրինակի համար, որ այսօր ինչ պիտի ըլլայ։ Այո, մենք այսօր խաղ պիտի ունենանք, պիտի խաղանք մեր ընկերներուդ միասին, բոլոր ընկերները արդէն մեզի կը սպասեն այսօր, անհամբեր են։ Մեծ հայրիկ։ Այո, աղջիկս։ Ուրիշ ո՞վ մեզի կը դիտէ։ Օ, այսօր հիմա կ'ըսեմ, հիմա կ'ըսեմ, յատուկ փոխանցում կայ այսօր, բայց նաեւ յիշեցնենք, որ անցեալ կիրակի մենք ուրիշ բան մըն ալ կազմակերպած ենք, յիշես, այստեղ գծագրութիւններ որ կան, մեզի հինգ ընկերներ եկան, ներկայացուցին իրենց գծած գծագրութիւնները, այո, ցեղասպանութեան 111-ամեակին առիթով, որպէս, այո, որպէս խորհրդանշող գծագրութիւններ են, մէկը Արցախի մամիկը պապիկն է, միւսը անմոռուքը, հոս Ծիծեռնակաբերդ վերէն դիտուած, մէջ անմար կրակն է, իսկ նաեւ Ծիծեռնակաբերդի համալիրը, յուշահամալիրն է։ Ուրեմն այս ընկերները, բայց այսպէս մեզի յանձնելով չվերադարձան պարապ ձեռքերով։ Ի՞նչ եղաւ, իրենց համար տրամադրուեցան նուէրներ, որ պիտի ստանան եւ որ կրնան իրենց մամաները առնեն տանին զիրենք եւ ուրտեղէ պիտի առնեն։ Համազգային Համազգային գրախանութէն, ուրեմն յատուկ իրենց համար պատրաստուած շատ գեղեցիկ, շատ, շատ գեղեցիկ բաներ են, որ պէտք են օգտուիլ նաեւ այդ գիրքէն։ Հետեւաբար, մենք նախ, որովհետեւ ըսինք, անցեալ կիրակի այսպէս հիւրեր ունեցանք, նաեւ մեզի հետ ներկայ էին մեր յայտագրի ընթացքին, շնորհակալութիւն պիտի յայտնենք իրենց, որովհետեւ շատ գեղեցիկ կերպով ներկայացուցին։ Իսկապէս շատ լաւ գծած էին։ Եւ ոչ միայն որ գծած են, որովհետեւ իրենց զգացումները նաեւ արտայայտեցին շատ գեղեցիկ կերպով։ Օրինակ, շատ հետաքրքրական էր Ղեւոնդին պարագան, որովհետեւ սկիզբը չէր ուզեր կամ մչնար եւ այլն, եւ որ նստեցաւ արդէն մեզ, ինքը համարձակ է։ Դժուար միկրոն առինք։ Այո, ինքը շատ համարձակ է։ Միւս ընկերներն ալ համարձակ են, բոլորը համարձակ են, բայց մենք սկիզբը միշտ կը կարծենք, որ կ'ամչնան, միշտ իրենք ամչկոտ չեն, մենք կ'ամչնայինք։ Մեծ հայրիկ, այս նիւթին շուրջ պիտի խօսիմ, եթէ կ'ուզէք ձեր փոքրիկը մեզի հետ մասնակցիլ, կրնաք մեզի գրել մեր թիւերուն, եւ մենք շատ ուրախ կ'ըլլանք իրենց հիւրընկալելու, որպէսզի միասին այսպէս զրուցենք, եւ ինչու չէ, իրենք ալ քիչ մը այսպէս Գիտելիքներ մենք սորվինք իրենցմէ, իրենք ալ մեզի փոխանցեն գիտելիքներ։ Քիչ մը ինչու չէ, այսպէս իրենք ալ կը վարժուին այսպիսի մթնոլորտներու, եւ մենք ալ կ'ուրախանանք իրենց հետ։ Կ'ուրախանանք, որովհետեւ իրենք վաղը ապագային իրենք պիտի գան հոստեղ նստին, չէ՞։ Իրենք պիտի ստանձնեն այսպիսի ձեռնարկներ կամ յայտագիրներ։ Ուրեմն այս առիթով նաեւ յատուկ ողջոյններ պիտի փոխանցենք, Լուսիկ աղջիկս, իմ եւ քու անունովդ։ Գիտես, որ մենք միայն պզտիկ փոքրիկներ չէ, որ մեզի կը դիտեն։ Մենք ունենք նաեւ այնպիսի խաւ մը, որ քիչ մը աւելի տարեց են եւ այլն, անոնց անունները պիտի յիշեմ, որ ամէն կիրակի մեզի կը հետեւին։ Շատ լաւ, շատ լաւ։ Օրինակ համար տիկին Ֆրանսիկան միշտ կը հետեւի մեզի։ Տիկին Ֆրանսիկան։ Այո։ Բարեւ, տիկին Ֆրանսիկա, ես ալ օր մը կ'ուզեմ այցելել իրենց։ Անպայման, անպայման քեզի կը տանի։ Շատ լաւ։ Ունենք պարոն Հրանդը, որ միշտ ճշդումներ կը սրբագրէ, այո, մեզ հայերէն կը սրբագրէ, պիտի բերենք, անպայման։ Այո, պարոն Հրանդ պիտի բերենք։ Ինչու չէ, մայիս 28-ին։ Տեսնենք, թէ յարմարութիւնը ինչպէս կ'ըլլայ, աղջիկս կը բերենք, ունինք տիկին Աստղիկը, որ շատ հետաքրքրական նիւթերով ինծի կ'օգնէ։ Ինչ լաւ անուն մը ունի, ես Լուսիկն եմ, ինքն ալ Աստղիկ։ Աստղիկ, ուրեմն կրնանք հետաքրքիր մը, Լուսիկ, Աստղիկ եւ մեծ հայրիկ։ Մեծ հայրիկ, քիչ առաջ աստղերով փէշ մը հագած էի, հետոյ արագ-արագ եկայ, երանի չհանէի։ Աստղերով էր։ Գալ կիրակի աղջիկս նորէն, ինչու չէ։ Ուրեմն տիկին Չաքմաքեան յատուկ կերպով, ուրեմն օրէն ի վեր մեզի կը հետեւի ամէն կիրակի եւ կը սպասէ ուրախութեամբ, ուրախութեամբ կը դիտէ։ Մենք ալ շնորհակալ ենք, որ մեզի կը դիտեն, չէ՞։ Տիկին Արփինէն, դարձեալ իրեն բարեւներ փոխանցենք, պարոն Նուբարը, պարոն Նուբար, պարոն Վաչէն, պարոն Վաչէն, արդէն ըսինք պարոն Հրանդի մասին, իսկ տիկին Ժակլինը եւ տիկին Մագին, ասոնք զոյգ երկուքը միասին կը քալեն, կ'երթան, կու գան, շատ, շատ հետաքրքրական զոյգեր են։ Մեծ հայրիկ, հարցում ունիմ, իրենք ձեռագործ գիտե՞ն այսպէս աշխատիլ, կ'աշխատին արդեօք։ Հիմա ամէն մէկը բան մը ունի, կրնանք իրենց հետ թելադրել, օր մը, տաղանդ մը ունի, այո, օրինակ համար տիկին Մագին շատ գեղեցիկ կերպով կ'արտասանէ, անցեալ օրերը, օրինակ համար, հայ տարեցներու տան մէջ, նորէն 1915-ի Հայոց ցեղասպանութեան 111-րդ ամեակը յիշեցինք, եւ հոն յուշակոթող մը դրած ենք, այսպէս, խորհրդանշական յուշակոթող մը, հոն հաւաքուեցան բոլոր տարեցները, ասոր մասին հետագային կրնամ ձեզի բացատրել։ Եւ արտասանեց, ասմունքեց։ Շատ գեղեցիկ կերպով արտասանեց, ասմունքեց Սիամանթոյէն Դերենիկը, ես հիացայ։ Պարոն Հրանդը, պարոն Հրանդը իր սրտի խօսքը փոխանցեց ներկաներուն շատ գեղեցիկ կերպով եւ իր վկայութիւնը տուաւ, որ ժամանակին ինքը կօշկակարի խանութ ունի եղեր, կօշկակար ըսելով, ասենք, կօշիկ ծախելու Համրայի մէջ, Համրա Շուզ անունով։ Այո։ Ուրեմն հոն օր մը յաճախորդ եկած է, երկու երիտասարդներ ներս մտած են, որպէսզի կօշիկ փորձեն եւ այլն։ Լսեր է, որ թրքերէն կը խօսին։ Եւ որ մօտեցեր է իրենց, փաստեր է, որ թրքերէն խօսին, թուրք են ուրեմն, ըսեր է, որ կը ներէք, ես ծախու բան մը չունիմ։ Ինչ լաւ։ Անոնք բաներ մը ըսեր են, ըսեր է, «I don't, not speak», ըսեր է Turkish եւ այլն, բաներ մը ըսեր է, որպէսզի իրենց հեռացնէ։ Դուրս ելլէ։ Անոնք զգացեր են, որ երեւան մարդու չուզեր ծախել եւ այլն, ձգեր գացեր են։ Յաջորդ օրը, բայց սիրած են շատ կօշիկը։ Դարձեալ եկեր են, ըսեր են, ըսեր է, որ կօշիկ չունի ձեզ ծախելիք։ Ինչ, իսկապէս, տեսա՞ս, ինչ ոգի է աս մէկը, հայրենասիրական ոգին երեւակայ է։ Մեծ հայրիկ, անպայման օր մը պէտք է իրենց այցելենք կամ իրենք մեզի այցելեն։ Այո, այո, կը բերենք, հոս կը բերենք, կամ մենք կ'երթանք, շատ գեղեցիկ պատմութիւններ ալ ունին իրենք։ Ընկերներ, ուրեմն այսօրուան նուէրը, մեծ հայրիկ, այսօրուան նուէրը նորութիւն մը կայ, ի՞նչ է նուէրը։ Որովհետեւ Լուսիկին թատրոնը մայիս 16-ին եւ 17-ին պիտի ըլլայ։ Այո։ Հետաձգեցինք, այսօրուան բախտաւորը պիտի ստանայ զոյգ մը տոմս թատրոնը դիտելու։ Ուրեմն, մեծ հայրիկ, շատ պիտի սիրես թատրոնը։ Եւ անտառի մէջ պիտի ըլլայ։ Եւ այդ անտառի մէջ կան կենդանիներ։ Ես կը սիրեմ անտառի մէջ պտտել, է։ Եւ ընկերներ, գայլը, երբ որ գայլին ձայնը լսէք, պիտի գիտնաք, որ ձայնն է։ Գայլը ո՞վ կրնայ ըլլալ։ Չեմ ըսեր, պիտի գան դիտեն։ Պուրճ Համուտէն է գայլը։ Շատ մօտ է, շատ մօտ է, շատ մօտ է։ Մեծ հայրիկ, գայլի պէս կրնաս խնդալ։ Ես ալ պիտի գամ։ Վայ, ընկերներ, անպայման ձեզի կը սպասեմ, ուրեմն մայիս 16 եւ 17-ին է մեծ հայրիկ։ Մի ըսէք մէկու, մի ըսէք մէկու։ Մայիս 16 եւ 17-ին, այսօրուան նուէրը ուրեմն պիտի ըլլայ զոյգ մը տոմս Լուսիկին թատրոնին։ Հետաքրքրական, ես ալ կ'ուզեմ։ Դուն, մեծ հայրիկ, պէտք չունիս հրաւէրի։ Օ, շատ լաւ, աղջիկս։ Քարտի պէտք չունիս, այսինքն, տոմս պէտք չունիս, չէ՞։ Շատ շնորհակալ եմ, աղջիկս, շատ շնորհակալ եմ։ Մեծ հայրիկ, դուն կ'ուզե՞ս այսօրուան տոմսը շահողին քովը նստիլ։ Հետաքրքրական է, այո, երրորդ նուէր մը կ'ըլլայ այս մէկը։ Այո։ Ուրեմն, ընկերներ, այսօրուայ մեր յայտագիրը պիտի ըլլայ միայն խաղ, միայն խաղ եւ պիտի ստանաք նուէրներ։ Այդ ալ ըսեմ, ուրիշ մըն ալ Թրիոլենտէն տոմս պիտի շահի։ Այսինքն, այսօր պիտի ունենանք շատ նուէրներ, շատ խաղեր, միայն խաղ, չէ՞, մեծ հայրիկ։ Կարծես եկա պապան եկած է, նուէր կը բաժնէ այսօր։ Այսօր ես եւ մեծ հայրիկը անցեալ կիրակի որոշեցինք, որ միայն խաղ պիտի ընենք այսօր։ Ուրեմն, ընկերներ, եթէ ձեր ընկերներուն կ'ուզէք ըսել, որ շուտ լայվ բացէք, Լուսիկն ու մեծ հայրիկին հետ պիտի խաղանք եւ նուէրներ շահենք, ձեզի առիթ պիտի տանք, երգ մը ունկնդրենք եւ ապա սկսենք մեր այսօրուան խաղերուն։ Լսենք։ Բարի եկար Լուսիկին աշխարհը, հեքիաթային Լուսիկին աշխարհը։ Լուսիկին հետ խաղանք, պարենք, երգենք, ցատկենք։ մենք ուրախ ենք։ Բարի եկաք Լուսիկին աշխարհը, հեքիաթային Լուսիկին աշխարհը։ Լուսիկին հետ խաղանք, պարենք, երգենք, ցատկենք։ Ծաղրածուն մեզի հետ կը խաղայ, զարմանալի կախարդութիւններ կ'ընէ։ Ու եթէ յանկարծ տխրինք մենք, ծաղրածուն ձեւեր կ'ընէ, կ'ուրախացնէ։ Կը սորվինք շաբթուան օրերը, թիւերը, գոյները ու ձեւերը։ Կը խաղանք խաղալիքներով, Լուսիկին աշխարհէն ներս մենք ուրախ ենք։ Բարի եկաք Լուսիկին աշխարհը, հեքիաթային Լուսիկին աշխարհը։ Լուսիկին հետ խաղանք, պարենք, երգենք, ցատկենք։ Ընկերներ, եկէք բոլորս միասին կանչենք։ Լուսիկին հետ, Լուսիկին հետ, մենք ուրախ ենք, մենք ուրախ ենք, Լուսիկին հետ, Լուսիկին հետ, մենք ուրախ ենք, մենք ուրախ ենք, Լուսիկին աշխարհէն ներս մենք ուրախ ենք։ Մեծ հայրիկը ինձ ըսաւ, վաղը դպրոց կայ, ես ալ պիտի ըսեմ, մեծ հայրիկ, դուն աշակերտ չես, ինչո՞ւ տխուր ես։ Ես տխուր չեմ, աղջիկս, ես ուրախ եմ, որովհետեւ աշակերտներուս քննութիւնները պատրաստած են, քննութեան պիտի սկսենք, ոչ, ոչ, տակաւին հիմա վերաքաղ պիտի ընենք, ապա արդէն կը սկսենք։ Քննութիւնը ե՞րբ է։ Գալ ամիս կը սկսենք արդէն, մայիս, յունիս, այո։ Մայիս, յունիս, շատ լաւ։ Քանի որ մեր պարողներէն Մխիթարեան վարժարանէն կան, որպէսզի գիտնամ երբ փորձերու պիտի չգան, երբ քննութիւնը։ Եթէ քննութիւնը մէջ Ե՞րբ է քննութիւնը, մայիս 16-էն ետք է։ Այո, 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 շատ լաւ, շատ լաւ։ Հոգ պիներ։ Հիմա հանգստացայ։ Չէ, հոգ պիներ, աղջիկ, շատ, շատ կու գանք, քննութիւն կու տանք։ Ինչու չէ։ Թատրոնի ատեն։ Այո։ Խնդիր չէ։ Ուրեմն, ընկերներ, մեծ հայրիկը ինքը խաղը որոշեց, շատ հաճելի խաղ մը եղեր։ Մի քանի խաղ պիտի խաղանք, բայց այսօրուան մէկ հատ մը կայ, նոր բան մըն է, չէ՞։ Լաւ, ի՞նչ է, մեծ հայրիկ, բացատրէ մեզի խաղը։ Շատ պարզ է, շատ դիւրին բան մըն է։ Օրինակ համար, աղջիկս, ես հիմա կենդանի անուն պիտի տամ, եւ այդ կենդանին, անասունը, ճիշդ է, իր երկու յատկութիւններու մասին պիտի խօսինք։ Ունի լաւ կողմը, ունի գէշ կողմը։ Շատ լաւ, ուրեմն, ընկերներ, մենք կենդանիներու անուն, այսինքն անասուններու անուն պիտի ըսենք, եւ հետո պիտի ըսենք իրենց վատ կողմը եւ լաւ կողմը։ Դուք մեզի լաւ կողմ պիտի ըսէք, բայց մենք ալ իրենց վատ կողմը պիտի ըսենք։ Մենք վատ կողմ պիտի ըսենք, իրենք լաւ կողմերը։ Օրինակ, օրինակ, ձեզի օրինակ տամ։ Այո։ Մեծ հայրիկ։ Ես, օրինակ, ի՞նչ է իմ Մեծ հայրիկ, դու վատ կողմեր չունիս, վատ կողմդ գիտեմ ինչ է, որ չես կարգիրես, շատ կարկանդակ ուտեմ ես։ Այո։ Այո, չէ, ուր է կարկանդակ, պիտի բերէր այսօր։ Ուրեմն մեծ հայրիկին լաւ կողմերը ըսեմ։ Մեծ հայրիկը մեզի նոր բաներ, գիտելիքներ կը սորվեցնէ, մեզի կը խնդացնէ, մեզի գիտելիքներ արդէն կը սորվեցնէ, պատմութիւններ կը պատմէ, մեզի նուէրներ կը բաժնէ։ Օդանաւով կը պտտցնէ։ Օդանաւով տակաւին չէ պտտցուցած, բայց մօտ օրէն։ Մօտ օրէն, շատ լաւ։ Մեծ հայրիկէն ոչ լաւ բաժին չկայ, որովհետեւ մեծ հայրիկները միշտ լաւ կ'ըլլան, չէ՞։ Այդպես է, աղջիկս։ Այդպես է։ Լաւ, բայց մենք այսօր անասուններու մասին պիտի խօսենք, աղջիկս։ Անասուններու, անոնց յատկութիւնները պիտի ասենք։ Լաւ, ուրեմն մեծ հայրիկ, դուն որոշէ, որ անասունով սկսենք։ Բայց մի հատ ըսեմ, որ եթէ մեզի այս քիչ առաջ անոնք, որ մեզի կը դիտեն տարեց, մեր քոյրեր, եղբայրները, եթէ կ'ուզեն մասնակցիլ, իրենք ալ կրնան մասնակցիլ, եթէ դիւրին է։ Անշուշտ, կը սպասենք իրենց հեռաձայնը, եթէ կրնան։ Շատ լաւ։ Ուրեմն, առաջին հարցումը կամ առաջին անասունը, որ պիտի ըսեմ ես հիմա, մեղուն է, աղջիկս։ Մեղու, շատ լաւ։ Ընկերներ, մտածեցէք, մեղուն ի՞նչ լաւ յատկութիւններ ունի, այսինքն ի՞նչ բաներ մեզի կու տայ, ի՞նչ կ'ընէ։ Իսկ դուն վատ բաները ըսէ, տեսնեմ։ Մեծ հայրիկ, վատ բանը այդ է, որ կը խայթէ։ Եւ խայթոցը ի՞նչ կ'ընէ, խայթոցը բաւական մեզի կը ցաւցնէ։ Մեծ հայրիկ, քեզի պատմութիւն մը պատմեմ։ Ըսէ, տեսնեմ, աղջիկս։ Մեղու մը կար պատուհանիս վրայ, եւ ինքը տեսայ թէ սատկած է կարծես, ողջ չէ։ Այո։ Ես բռնեցի ձեռքիս մէջ, այսպէս կը դիտեմ, հանկարծ խայթեց։ Ուրեմն ողջ է տակաւին։ Ողջ էր, բայց չէր շարժեր։ Այդպես ձեւացուցած է։ Եւ այսպէս ձեռքս այսպէս, այսպէս կարմրեցաւ։ Վա, ուռեցաւ ալ։ Շատ վատ ցաւ, որքան լացի, եւ այդ օրէն հետո արդէն զգուշանաս։ Ուրեմն միշտ անասուն, այո, զգուշ պիտի ըլլանք, անասունները զբաղվել խաղալու ատեն։ Ալո։ Ալո։ Ո՞վ է մեզի հետ խօսողը։ Դուր գրեմ անունը։ Ես։ Ես, ի՞նչ է անունդ։ Փալենի։ Այո։ Փալենի, մականունդ ի՞նչ է։ Լուսիկ։ Բալենի Լուսիկ։ Բալենի մականունը ի՞նչ է։ Ի՞նչ է ան։ Սամակ։ Բալենի։ Սամակ։ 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 Բալենի, հարցում մը ունիմ ես քեզի։ Սանմարկ։ Այ, Սամակ։ Սանմակ։ Այո։ Բալենի, հարցում մը ես ունիմ քեզի։ Մեղուն ի՞նչ կու տայ մեզի։ Ի՞նչ լաւ բաներ կու տայ։ Ի՞նչ։ Ի՞նչ կու տայ մեղուն մեզի։ Մեղր։ Մեղրը ի՞նչ կ'ընենք։ Ի՞նչ։ Մենք մեղրը ի՞նչ կ'ընենք, մեղրը։ Կ'ուտենք։ Դուն կերած ես մեղր, համտեսած ես։ Բալենի, համտեսած։ Այո։ Կը սիրես Բալենի, մեղրը։ Ուրիշ ի՞նչ կ'ընէ մեղուն։ Կը խայթէ, չէ՞, այդ վատ յատկութիւն մըն է։ Ապրիս Բալենի, Բալենի, հարցում մը ունիմ, դուն իմ թատրոնիս պիտի գա՞ս։ Այո։ Վստահ եմ արդէն պիտի գաս։ Քանի՞ տարեկան ես, Բալենին։ Երկու ունիմ։ Ի՞նչ ունիս։ Երկու։ Դպրոց։ Դպրոց ունի։ Դպրոց, վաղը դպրոց ունի, այո։ Այո, այո, ամէնքս ալ դպրոց ունինք վաղը։ Ապրիս Բալենի։ Կանուխ պիտի պառկինք, չէ՞, Բալենի։ Բալենի։ Ինչ կը մօտենաք, ինչ տօն կը մօտենաք, ինչ կը մօտենաք։ Ես պիտի հարցնեմ, ի՞նչ պիտի արտասանես։ Արտասանեմ ես։ Մամա, մամա, ըսէ։ Դուն ըսէ։ Դէ, դուն ըսէ։ Թող լսե, լսե։ Այո, Բալենի, կ'ուզեմ լսել։ Մամայի մասին արտասանութիւն ունի եղեր։ Իրա՞ւ, լսենք, այո։ Լսենք, Բալենի, արագ։ Լսենք։ Ըսէ, բարձր ըսէ, որ թատրոնին արտասանես։ Մամա, մամա, անուշիկ, դուն բարի ես, մէկ հատիկ գիտեմ։ Շատ կը սիրեմ, քեզի պաչիկ կու տա՞ս։ Այ, այս ինչ վայ, վայ, ապրիս, վայ, վայ։ Ապրիս։ Բալենի, դուն ինծի պաչիկ կու տա՞ս։ Այո։ Լաւ, թատրոնին օրը կը տեսնուինք, ինծի պաչիկ կու տաս։ Մեծ հայրիկին չի մոռնաս։ Մեծ հայրիկն ալ պիտի գայ, մեծ հայրիկին պաչիկ կու տա՞ս։ Այո։ Շատ լաւ։ Ապրիս, մեծ հայրիկ մի մոռնար։ Այո, այո, կը սպասեմ իրեն տեսնեմ, անպայման։ Կը տեսնուինք, Բալենի։ Դուն ո՞ր կենդանին շատ կը սիրես, ո՞ր անասունը կը սիրես, անտառի կենդանիներէն։ Ես ցնցիկը, ես մէկը խոզուկները կա։ Խոզուկ կա, խոզուկ կա։ Խոզուկ կա։ Այո։ Քեզի համար կը բերենք խոզուկ մէկ հատ։ Ես համար Շատ, շատ լաւ։ Խոզուկ կա ուրեմն։ Կը տեսնուինք։ Bye, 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 Բալենի։ Bye։ Bye, bye։ Bye, Բալենի։ Ուրեմն, հիմա Բալենին մեզի մեղուներուն մասին ըսաւ։ Հաջորդ, տեսնենք ուրիշ, ուրիշ, ասենք, տարբեր բան մը կայ ըսող մեզի։ Լաւ, մեծ հայրիկ, ես միւս հաջորդ անասունին անունը ես պիտի ըսեմ։ Դուն պիտի ըսես վատ յատկութիւնները եւ լաւ յատկութիւնները։ Շատ լաւ, աղջիկս, ըսէք։ Ընկերներ, նախ մեր հեռաձայնի թիւն է։ Ներողութիւն, աղջիկս, եթէ մեղուի մասին ունին ըսելիք, լաւ, կրնան ըսել, այո։ Այսինքն, չէ՞ որ վերջացաւ, այո, այո։ 717486551, արդէն մեր թիւը գիտէք, մեր հեռաձայնի թիւը։ Այսօր երկու նուէրներ կան։ Առաջինը զոյգ մը տոմս Լուսիկին թատրոնը դիտելու, երկրորդը Trioland Playground-էն տոմս մը, որպէս երթան եւ խաղան։ Երրորդը մեծ հայրիկին քով պիտի նստի թատրոնի ատեն։ Ուրեմն, ընկերներ, հաջորդը։ Ես անասունին անունը կու տամ, հետո դուք պիտի հեռաձայնէք եւ լաւ կողմերը պիտի ըսէք, իսկ ես պիտի ըսեմ վատ մասը։ Վատ կողմերը։ Շատ լաւ։ Մեծ հայրիկ, դժուարացնեմ, որովհետեւ շատ վատ կողմեր չունի։ Վիշապ պիտի ըսես, ես վիշապ գիտեմ, կը ճանչնամ։ Այո։ Գովուկները։ Օ, գովուկներն ամենէ վատ կողմը, գովուկ։ Նայեցէք, գովուկը եթէ կատղի, այլեւս չես, չես, հիւանդութիւն ելաւ ժամանակ, գիտես, խենթութիւնը, գովու խենթութիւն։ Այո, այո, այդպես կ'ըսեն։ Ատակ որ գովը իր գովութիւնը կ'ընէ, ապա թէ ոչ։ Հիմա նայ, անկէ համար իր գէշ մասը, որ բնութիւնն է, իր բնական, ասենք, այդ վատ հոտն է, չէ՞։ Այո։ Վատ հոտը կամ իր աղտոտութիւնը։ Այո։ Օրինակ համար, ճամբան կալած են, ատակնուց չէր տար։ Այո, ինչու՞, անշուշտ։ Ճամբաները կ'ընէ։ Ուրեմն հիմա լաւ կողմերը Ալինը պիտի ըսէ, որովհետեւ հեռաձայնեց։ Շատ լաւ, Ալո։ Ալին։ Ալին։ Բարեւ, Լուսիկ, մեծ հայրիկ։ Բարեւ, Ալին։ Ալին։ Ինչ յաներ, Ալին, ես վստահ եմ, դուն արդէն թատրոնից պիտի գաս եւ տոմսը վստահ է առած ես։ Ալին, ինչ յաներ։ Այո, վստահ է, պիտի գամ, միշտ կու գամ։ Գիտեմ։ Այո, այո։ Ալին, մականունդ կը յիշեցնե՞ս։ Պոյաճեան։ Պոյաճեան։ Այո, Ալին։ Ալին, մենք խօսեցանք մրջիւններու մասին, մրջիւն եղեր, գովուկի մասին։ Եւ մեղուի մասին, հիմա գովուկներու մասին։ Գովուկին լաւ յատկութիւնները ի՞նչ են, այսինքն լաւ բաները։ Մեզի ի՞նչ կու տայ գովը, ի՞նչ կ'ընէ։ Մեզի կաթ կու տան։ Մեզի կաթ կու տայ, դուն։ Կաթով ի՞նչ կը շինեն, վերջը։ Կարկանդակ։ Պանիր կը շինեն, մեզի կաթ կու տան։ Ապրիս։ Եւ կաթը շատ օգտակար է եւ պանիրը։ Դուն կաթիկ կը խմե՞ս։ Ըսէ, եթէ ոչ, դուն կաթիկ կը խմե՞ս։ Ոչ։ Պանիր կ'ուտե՞ս։ Այո։ Ապրիս, կարեւոր է, պանիր ուտելն է, չէ՞, շատ օգտակար է։ Ի՞նչ։ Շատ չեմ ուտեր, բայց կ'ուտեմ ատենէս։ Պիտի փորձես, որովհետեւ մէջը կենսանիւթ կալսիումը կայ, կալսիումը շատ լաւ է մեր ոսկորներուն եւ ակռաներուն համար, չէ՞, մեծ հայրիկ։ Անշուշտ, անշուշտ, աղջիկ։ Շատ կարեւոր է։ Այսինքն լապնի ալ կրնաս ուտել։ Որպեսզի զօրանաս, զօրանաս, ապա ձեր ոսկորները հիմա պիտի զօրանան, չէ՞։ Եթէ չես սիրեր, կրնաս հատիկ ուտել, մուժադարան շատ օգտակար է, մեծ հայրիկ, չէ՞։ Եթէ բան մը չես տար ուտել, կարկանդակ կեր։ Ոչ, մեծ հայրիկ։ Լուսիկը շատ կ'ուտէ կարկանդակ, տես, ասակ նիհար կը մնայ։ Մեծ հայրիկ, կարկանդակի մէջ կաթ ալ կայ, հաւկիթ ալ կայ։ Ատոր համար կ'ըսեմ, քիչ մը կարկանդակ։ Քիչ մը օգտակար է։ Շատ ապրիս, Ալին, ցտեսութիւն։ Ալին, հարցում մը ունիմ քեզի։ Անտառի կենդանիներէն ամենաշատ ո՞ր կենդանին կը սիրես։ Առիւծ։ Առիւծ։ Եւ վագր։ Առիւծ եւ վագր։ Կ'ուզե՞ս օր մը առիւծ ունենալ տունը բերել։ Վայ, տունը։ Թատրոնի մէջ։ Հապա, անշուշտ։ Ուրեմն անշուշտ, անտառ պիտի գաս, անպայման պէտք է առիւծ ըլլայ եւ վագր ըլլայ, չէ՞։ Առիւծը ի՞նչ է կենդանիներուն։ Թագաւորը։ Թագաւորն է։ Թագաւորն է։ Այո։ Ապրիս։ Բայ, Ալին, կը տեսնուինք, ցտեսութիւն, պաչիկ։ Ցտեսութիւն։ Have a good day. Have a good day. Ուրեմն, մեծ հայրիկ, բայց այդ ալ յիշեցնեմ, որ մեր անտառը, Լուսիկին անտառը, այո, հիանալի անտառ է անունը։ Իրաւ։ Ինչու՞։ Ինչու հիանալի է։ Որովհետեւ այնտեղ ապրող կենդանիները տարբեր են։ Իրաւ։ Այսինքն փիղը պարզ փիղ մը չէ։ Հապա։ Չեմ կրնար ըսել։ Զարմանալի է։ Պէտք է անպայման գամ տեսնեմ։ Կապիկը պարզ կապիկ մը չէ։ Խոզուկը պարզ խոզուկ մը չէ։ Հապա խօսո՞ղ են ասոնք։ Զարմանալի անասուններ են։ Ի՞նչ կ'ըսես։ Նոյնիսկ գոյնով կը տարբերին։ Ատկան։ Առիւծը շատ հիանալի է։ Գեղեցիկ անուշիկ բան մը, վախնալիք չէ ուրեմն։ Փոքր է, շատ։ Օրինակ, փիղը չեմ կրնար ըսել ինչ է։ Շատ, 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 շատ հիանալի է։ Սրահի չափ է կ'երեւի, հսկայ։ Մեծ հայրիկ, գիտես, ինչ որ անտառի մէջ կը տեսնես, այդ կենդանիները կան, բայց տարբեր ձեւով, որովհետեւ հիանալի անտառ է։ Ուրեմն հիանալի զարմանալի անտառ է։ Ուրեմն նորոյթ անտառ մըն է այս մէկը։ Այո, այո, Գաբո կապիկին անտառն է։ Ահա, դե մեր կապիկին անտառն է։ Շատ լաւ, շատ լաւ։ Գաբո կապիկն ալ Մխիթարեան կ'երթայ, անոր համար, երբ որ ըսիր քննութիւններ կան, մտահոգուեցայ։ Այո, չէ, մի վախնար, մի վախնար, ինքը լաւ կ'անցնի արդէն, յաջող է։ Ուրեմն, ուրեմն կը նշանակէ, այո, ով հեռաձայն ունի։ Ոչ, հաջորդ անասունին անունը։ Հաջորդ անասունը շատ պարզ է։ Շնիկ։ Շնիկին վատ յատկութիւնները։ Առաջին, որ եթէ խածնէ, շատ կը ցաւցնէ։ Այո։ Երկրորդ, եթէ կատղի կը հաչէ։ Եթէ կատղի կը հաչէ եւ շատ աղմուկ կը ստեղծէ։ Այո։ Երրորդ, եթէ հանկարծ որոշէ, ասենք, աթոռներուն, սեղաններուն վրայ բարձրանալ, կրնայ ջարդ ու փշուր ընել։ Այո։ Ջարդ ու փշուր կ'ընէ։ Ուրիշ շնիկները ի՞նչ վատ յատկութիւններ ունին, մեծ հայրիկ։ Վատ յատկութիւնները երբեմն, եթէ իր ուզածը չըլլայ, խօսմտիկ չընէ, ի՞նչ կ'ընէ, առաջին անգամ պոչը ներս կը քաշէ եւ ակռաները կը սրէ։ Հանկարծ կը ցուցադրէ ակռաները, ըսելու համար, որ զգոյշ, կամ ուզածս, կամ կը խածնեմ քեզ։ Իսկ ընկերներ, հիմա ձեր կարգն է։ Շնիկներուն լաւ յատկութիւնները։ Յիշեցնեմ մեր թիւը՝ 717468651։ Յիշեցնեմ, այսօր երկու նուէրներ կան։ Առաջինը Trioland Playground-էն տոմս մը, որպեսզի երթաք եւ շատ ուրախանաք։ Երկրորդ նուէրը զոյգ մը տոմս Լուսիկին թատրոնին։ Ընկերներ, երգ մը լսենք եւ կը սպասենք, որպեսզի մեզի ըսէք շնիկներուն լաւ յատկութիւնները ինչ են։ Շատ լաւ։ Սպասենք։ Ընկերներ, եկէք միասին կենդանիները ծաղրենք։ Մագլցինք, մագլցինք, կապիկներուն պէս, մագլցինք, մագլցինք, կապիկներուն պէս, մագլցինք, մագլցինք, կապիկներուն պէս, կենդանիները ծաղրենք։ Ցատկռտենք, ցատկռտենք, նապաստակին պէս, ցատկռտենք, ցատկռտենք, նապաստակին պէս, ցատկռտենք, ցատկռտենք, լաւ, մեծ հայրիկ։ Մինչ մեր հեռաձայնները, յիշեցնեմ, մեր թիւը 71748651։ Եւ յիշեցնենք, որ այսօրուան երկու նուէրները, առաջինը Trioland Playground-էն տոմս մը, որպէսզի երթաք եւ շատ հաճելի ժամանակ անցնէք Playground-էն ներս։ Երկրորդ նուէրը Լուսիկին թատրոնին, մայիս 16-ին եւ 17-ին զոյգ մը տոմս, որպէսզի դիտէք եւ շատ անակնկալներ եւ նուէր ալ կայ։ Նուէր ալ կայ։ Անշուշտ։ Լուսիկին կայ, պարապ չի, այսպես, ձեռքերը չեն կրնար դուրս գալ։ Ճիշդ է, աղջիկս։ Եւ մանաւանդ այսօրուայ թատրոնը շատ հետաքրքրական թատրոն պիտի ըլլայ, որովհետեւ դուք շատ պիտի սիրէք եւ դաստիարակչական թատրոն մըն է, ուր պիտի սորվիք այնպիսի բաներ, որ ձեր կեանքին մէջ շատ կարեւոր են։ Ուրեմն, մեծ հայրիկ, օրինակներ քեզի տամ։ Պիտի սորվինք մեր մաքրութեան կարեւորութիւնները, որ մենք պէտք է միշտ մաքուր ըլլանք, մեր ձեռքերը, մանաւանդ այս, ասենք, վերջին, ասենք, շատ հիւանդ պիտի կ'ըլլան, չէ՞, պզտիկները, պէտք է միշտ իրենց ձեռքի մաքրութեան հոգ տանին, միշտ մաքուր ըլլանք, սուտ չխօսիլը շատ կարեւոր կէտ մըն է այս թատրոնին մէջը։ Երրորդ մը, որ բան մը եթէ մերը չէ, չենք կրնար, եթէ նոյնիսկ գտանք, մեզի ըլլայ, պէտք է վերադարձնենք, չէ՞։ Այո, այո, աղջիկս։ Շատ այսպիսի, ասենք, դաստիարակչական բաներ կան, որ պէտք է անպայման գան դիտեն, ոչ թէ միայն պարզապէս այսպէս երգելու համար։ Անշուշտ հաճելի է, բայց նոյն ատեն ալ դաստիարակչական է, շատ կարեւոր է, չէ՞։ Այո, աղջիկս, անշուշտ։ Գիտես, մեծ հայրիկ, ինձ հիմա ով կը հեռաձայնէ։ Ո՞վ։ Լեոն Ղազարը մեզի հետ է եւ ինքը անակնկալ է թատրոնի մէջ, պիտի չըսեմ ինչ է։ Այո։ Լեոն, մի ըսեր թատրոնի մէջ ինչ ես, անակնկալ պիտի ձգենք։ Գրենք անունը, թերեւս տաք տոմսով։ Վայ, Լեոն։ Այո։ Ինչպե՞ս ես։ Լաւ եմ, դուն։ Ես լաւ եմ։ Մեծ հայրիկ, գիտես, որ Լեոնը փորձերու ընթացքին ինքը իմ օգնականս է։ Այո, քեզի։ Այսինքն, քովս կը նստի, թուղթ կը դնէ եւ ես ինչ որ նոթ ունենամ, որ հետո իրենց ըսեմ, ինչ պէտք է շտկենք, ինչ եղաւ, իրեն կ'ըսեմ ականջին, ինքը կը գրէ, որ հետո փոքրիկներուն ըսենք։ Եւ ժամը կը բռնէ, չէ՞։ Ժամը կը բռնէ։ Մեծ հայրիկ, այո, ժամն ալ կը բռնէ եւ կ'ըսէ, եւ փորձէն ետք ալ պատուհանները կը փակէ։ Այո, ամէն ինչ կ'ապահովէ, այդպես այսպես կը մեկնենք, չէ՞։ Ապրիս։ Այո։ Լեոն, հարցում մը, երբ որ մեծնաս, ինձի ըսած էիր դուն սափրիչ պիտի ըլլաս, ուրիշ ի՞նչ պիտի ըլլաս։ Բելեդիէ։ Հիմա նոր բան մը ստեղծեց։ Նոր բան։ Լեոն, այս մէկը նոր էր, չէի գիտեր։ Հետաքրքրական է։ Ինչէ՞ն ազդուած ես, որ բելեդիէ, քաղաքապետական։ Ի՞նչ։ Որ քիչ մը փողոցները պտտիմ։ Հա, դուն կ'ուզես փողոցները պտտիլ, այսինքն, ինչու քաղաքապետարանի ոստիկանները փողոցները պտտելու համար են, Լեոն, նո, անոնք պարտականութիւն ունին, չէ՞, իրենց պարտականութիւնները կը կատարեն։ Այո։ Ինքնաշարժները կ'ապահովեն, թաղը կ'ապահովեն, ապահովութիւնը կ'ապահովեն։ Անշուշտ, հապա, չէ՞։ Պտտելու համար չէ, դուն ուրեմն կ'ուզես կոր պտտիլ միայն։ Պապայիդ պիտի ըսեմ, Լեւոն։ Պապայիդ պիտի ըսեմ, Լեւոն։ Լեոն, հարցում մը ունիմ։ Հիմա դուն քաղաքապետարանի պաշտօնեայ պիտի ըլլաս, սափրիչ պիտի ըլլաս, ուրիշ բան մըն ալ կար, ամէն շաբաթ նոր բան մը կը Որոշել ես, դեմ տեսնենք։ Որոշէ։ Ինչ է ուրիշ։ Ուրիշ։ Լուսիկին օգնական պիտի Արդէն պիտի մնաս արդէն, ատիկա հարց չունինք մենք ատոր մասին։ Եւ Լուսիկին քովի բոլոր դերասաններու մազերը դու պիտի շինես այլեւս։ Ինչ լաւ է, Լեոն։ Դիմահարդարում։ Լեոն, թատրոնին օրն ալ դուն վարի փողոցը, երբ որ բելեդիէ ըլլաս, ինչպես որ ըսի, կրնաս մեզի օգնել, որպեսզի ճամբան չէ որ կը փակէ քաղաքապետարանը, որպեսզի Լուսիկը գայ ինքնաշարժով, փոքրիկներով։ Ուրեմն ինքը խմբապետը կ'ըլլայ դուն ալ օգնականը կ'ըլլաս, այսինքն գործերը դուն կը բռնես, կը ստանձնես։ Լաւ գաղափար։ Սիրով։ Սիրով։ Ապրիս, ապրիս, Լեոն։ Ուրեմն այսօր մենք դիմէ քաղաքապետարան հաճիս, որպեսզի Լեոն, հիմա հարցումս։ Մենք երկու կենդանիի մասին խօսեցանք, հետո իրենց լաւ յատկութիւնները եւ վատ յատկութիւնները տուինք։ Հետո հասանք շնիկին։ Շնիկին վատ յատկութիւնները ըսինք, որ կը խածնէ, չարութիւն կ'ընէ, կը հաչէ։ Լաւ յատկութիւնները ի՞նչ են։ Հաւատարիմ։ Ապրիս։ Հաւատարիմ է, Հաւատարմութիւնը։ Եւ ընտանի։ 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 Մեզի հետ կը խաղայ, չէ՞։ Այո։ Գիտէք, շունիկները մեզի կը կարօտնան։ Փոքրիկ, փոքրիկ, ասենք, կարծես փոքր են, երբ տուն գանք, ինչպես մեծ հայրիկ մեզի Տունին պզտիկն է, կարծես, տունին պզտիկը։ Կու գան, կը դիմաւորեն, կը կարօտնան, կը սիրեն շատ մեզի։ Արդէն ինչէ՞ն կրնաս գիտնալ, որ ուրախ է, Լեոն։ Ինչպե՞ս կը գիտնանք, որ շնիկը ուրախ է։ Ի՞նչ կ'ընէ պոչիկը։ Կը ցատկէ, ուրիշ։ Եւ պոչիկը ձախ աջ։ Ահա, ուրեմն քեզի խորհուրդ մը ունիմ, Լեոն։ Դուն թմբուկ կը նուագես, չէ՞։ Այո։ Ուրեմն թմբուկը առ, շնիկին ետեւը գնա կեցիր, ուրախացուր իրեն, ինքը պոչիկը որ շարժէ, թմբուկը կը սկսի նուագել ալ պոչիկով։ Օր մը շուն ունենամ նէ կ'ընեմ։ Okay, շատ լաւ։ Լեոն, վայ, Լեոն, չըլլաս դուն։ Ցտեսութիւն, Լեոն։ Ցտեսութիւն։ Ցտեսութիւն։ Ուրեմն, մեծ հայրիկ, Լեոնը ամէն օր, ամէն օր փորձի կու գայ, բան մը որոշած Քաղաքապետարան պիտի աշխատի, ճամբան պտտելու համար, փողոցներ պտտելու համար։ Փոփոխամիտ է։ Տեսնենք վերջավորութեան ինչ պիտի ելլայ, չեմ գիտեր, ես ալ չեմ գիտեր։ Ընկերներ, ուրեմն, մեծ հայրիկ, անցնենք հաջորդ խաղին։ Հաջորդ կենդանին ինչ է, անասունը։ Հաջորդ խաղը, հաջորդ խաղը, որովհետեւ արդէն միայն կէս ժամ ունենք։ Հա, շատ լաւ, շատ լաւ, հաջորդ խաղը։ Ուրեմն հաջորդ խաղը, աղջիկս, անուններու տառերը պիտի ըսենք մենք, առաջին տառ եւ վերջին տառը։ Ուրեմն մեր ընկերները պիտի գիտնան, թէ այդ անունը ինչի անուն է։ Օրինակ, մենք պիտի ըսենք նախ անասուն, մարդու անուն է, կամ առարկայ, իր, Եւ այս անգամ կոմենտներու մէջ պիտի գրէք, դիմատետրի էջին կոմենտներուն մէջ։ Այսինքն, այս մէկ հատին կրնաք հեռաձայնել կամ կրնաք ձեր անունը կոմենտներուն մէջ գրել, ձեր պատասխանը, եւ մենք ձեր պատասխանէն ձեր անունը պիտի, ձեր անունը, մականունը եւ հետո պատասխանը գրեցէք, որպէսզի ձեր անունը ըլլայ այսպէս արձանագրենք։ Շատ լաւ։ Ուրեմն մենք ունենք հիմա չորս տեսակ բան, չէ՞։ Բոյս, անասուն, իր եւ անուն։ Եւ երկիր։ Կամ երկիր ալ կարելի է, հինգ տեսակ։ Շատ լաւ։ Շատ լաւ։ Հիմա սկսելու համար ես եւ դուն, սկսենք։ Առարկայի անուն պիտի տամ քեզի։ Բ-ով կը սկսի, Ն-ով կը վերջանայ։ Բ-ով կը սկսի, ընկերներ, Ն-ով կը վերջանայ, Ն-ով։ Այո։ Բ-ով կը սկսի, Ն-ով կը վերջանայ։ Ինչ կրնայ ըլլալ այդ մէկը։ Առարկայ է։ Առարկայ է, այո։ Ընկերներ, ձեր օգնութեան պէտք ունիմ, կոմենտներու մէջ գրեցէք։ Անուն չէ։ Առարկայ է, Բ-ով կը վերջանայ, Ն-ով կը սկսի, կը սկսի, Ն-ով կը վերջանայ։ Այո։ Ընկերներ, անպայման մեզի մեր դիմատետրի էջին Կ'ուզես փորձ մը ընենք, մէկ հատ ես եւ այս մէկը ըսէ, որպէսզի փորձ ընենք, հաջորդը դուք կը գրէք։ Ես քեզի կ'հարցնեմ։ Բ-ով կը սկսի, Ն-ով կը վերջանայ։ Ի՞նչ է։ Պահարան, կամ պատուհան, Ապրիս, գիտցար։ կամ ուրիշ բան մը կա՞յ։ Չէ, ատիկա բոյս է։ Այդ բանան։ Ինչ որ բոյս, այո։ Բանան։ Լաւ, անուն փորձենք։ Անուն փորձենք։ Բ-ով կը սկսի, Ն-ով կը, անուն կա՞յ, ես բան։ Բենոն, Բենոն։ Բենոն, մեր ձայնի հաղորդավարը հաղթեց։ Ապրիս, ապրիս։ Մեծ հայրիկ, ինքը հաղթեց։ Լաւ, ուրեմն իրեն մէկ ինչ տոմս պիտի տանք, ոչ թատրոնի, թող էդա խաղա։ Խաղալի տեղը ղրկենք։ Լաւ, երկիր։ Ռիոլանդ, այո, երկիր։ Պարսկաստան։ Այո։ Շատ լաւ։ Ուրիշ, ինչ ունենք ուրիշ։ Բոյս։ Բոյս։ Բանան։ Բանանը ըսինք արդէն, առարկան ըսինք, անունը ըսինք, երկիրն ալ ըսինք։ մնաց։ Կենդանի մնաց։ Բ-ով կը սկսի, Ն-ով կը վերջանայ, շատ դժուար է։ Կայ ատանկ կենդանի մը, անտառիդ մէջ փնտռեն նայիմ։ Քու անտառդ Չեմ կարծեր։ Հիանալի անտառ է, չէ՞, հիանալի անուն կրնաս դնել։ Նոր անուն մը կրնանք ստեղծել, չէ՞։ Թերեւս կայ մէկ բան, կրնայ ըլլալ, որ մեր ընկերները հիմա փոխանցեն մեզի, եթէ կայ Բ-ով սկսելով, Բ-ով կը սկսի, Ն-ով կը վերջանայ, Կարծեմ դժուար է։ անասունի անուն, ինչ կրնայ ըլլալ։ Բենա, Մեծ հայրիկ, անցնենք հաջորդին։ Ուրիշ, ուրիշ Շատ լաւ։ Ուրեմն բոյսի։ Բոյս։ Բոյս պիտի ըսեն։ Բոյսի անուն ուրեմն, Ս-ով կը սկսի, Գ-ով կը վերջանայ։ Ս, Գ։ Ես գիտցայ, բայց պիտի չըսեմ, պիտի սպասեմ Ուրեմն մեր ընկերները թող ըսեն։ Ընկերներ, բոյս մը կայ, Ս-ով կը սկսի, Գ-ով կը վերջանայ, Գ-ով։ Այո։ Ընկերներ, Ս եւ Գ։ Ինչ կրնայ ըլլալ այդ մէկը։ Բոյս է։ Բոյս է։ Ս-ով կը սկսի, Մարդու անուն չէ։ Գ-ով կը վերջանայ, բոյսի անուն է։ Սեդրակ չէ։ Բայց բոյս այս մէկը եւ լաւ գիտէք դուք ալ։ Պիցցային վրայ կը դնենք շատ անգամներ։ Ես չեմ տեսած։ Ես չեմ տեսած։ Ուրեմն դու ուրիշ բան կը մտածես, պիտի չըսեմ։ Բոյս է, բայց պիցցայի վրայ կը դրուի ատիկա, չէ՞։ Այո։ Թերեւս չեմ գիտեր, դուն ատես է բայր կ'ուտես կ'երեւի։ Մեծ հայրիկ, պիտի ըսեմ։ Բոյս է։ Սպասենք մեր ընկերները։ Ս-ով կը վերջանայ, Բայց իմ միտքիս ատիկա չէ։ Ս-ով կը սկսի, Գ-ով կը վերջանայ։ Իմ միտքիս պիցցայի վրայ դրուելիքը չէ։ Իմ միտքիս մեր ատենուայ հին ճաշերէն է։ Անոր մէջ կորած ենք։ Բոյս է։ Բոյս է։ Հիմա էլ կ'ըլլայ, հիմա։ Լաւ, իրենք երկու տան թող ըսեն։ Երեք տան թող, ինչ որ գիտեն։ Երկու վայրկեան տանք, որպէսզի պատասխանեն, մինչ պատասխանելը մենք այսպես, մեծ հայրիկ, ձեր ատենները ուրիշ ուտելիքներ կային։ Չէ, ճաշի տեսակ է, օրինակ, դու պիցցա ըսիր, մեր ատեն պիցցան շատ հազուագիւտ էր, ասի, մէջ ընդհանրապես Ուրիշ ուտելիքներու մէջ կ'ունեին։ Որովհետեւ, ներողություն, տունի ճաշեր ունենք։ Ճիշդ է։ Ես սունկ կարծեցի։ Ոչ, ես սմբուկ կ'ըսեմ, աղջիկս։ Ես սունկ ըսի, մեծ հայրիկը սմբուկ ըսաւ, բայց երկուքն ալ ճիշդ է։ Կարելի է անշուշտ։ Ուրեմն, Գայել Միքայելեան։ Այո։ Սմբուկ ըսաւ Ապրիսկայէն։ Ապրիսկայէն։ Սմբուկ։ Այո, մեծարիկ սմբուկը միտքէս գնաց։ Չեմ գիտեր ինչու, սունկը։ Որ շատ պիծա։ Պիծա կը սիրեմ։ Այ։ Սունկ, սմբուկ, լաւ հիմա, մեծ հայրիկ։ Այո։ Մարդու անուն, ըսինք Սեդրակ։ Չէ, մարդու անուն, մենք անբանը կը փոխենք հիմա, տառերը կը փոխենք։ Լաւ, այդ փորձենք, թերեւս կրնանք երկիր գտնել, անասուն գտնել։ Անասունը դժուար է։ Անունը կը տանք։ Լաւ։ Կենդանին։ Լաւ, թող փնտռեն մեր ընկերները։ Եթէ կը տաք, գրեցէք։ Հաջորդ մեծ հայրիկ, հաջորդ Սահնակ։ Սահնակ։ Առարկայի անուն, Ապրիս մեծ հայրիկ։ Տեսա՞ր։ Ուրեմն հաջորդին անցնենք։ Ես հաջորդը ես։ Ըսէ աղջիկս տեսնեմ։ Դժվարացնեմ։ Այո, մենք կը դիւրացնենք, անանկ չէ՞ ընկերներ, այնպէս է, չէ՞։ Առարկայ է։ Այո։ Լաւ, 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 մեկ վայրկեան, մտածեմ։ Տակաւին ինքը չի գիտեր։ Լաւ, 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 մեծ հայրիկ, բոյս է, Այո։ Շիով կը սկսի, գենով կը վերջանայ։ Բոյս է։ Շիով կը սկսի, գենով կը վերջանայ։ Շատ դիւրին աղջիկս, ես ձգեմ որ ընկերները թող մտածեն։ Լաւ, ընկերներ, շիով կը սկսի, գենով կը վերջանայ, բոյս է։ Եթէ ձմեռները կ'ըլլան տարապէս, ամառները չ'ըլլար։ Ես շատ կը սիրեմ, մեծ հայրիկ, այդ մէկը, շատ։ Դուն ամէն ինչ կը սիրես, աղջիկս, կարկանդակ ալ կը սիրես, գիտեմ։ Ուրեմն այս բոյսը որ ըսաւ, ես գիտցայ, այս մէկը ձմեռները կ'ըլլայ։ Այո, եւ այսպես, Ընդհանրապես Կաղանդի շրջանին շատ կը տեսնէք, ճամբաները այսպես կարգի վրայ կը ծախեն։ Պատասխան կայ, պատասխան կայ, լսենք։ Տեսնենք, լսենք։ Քրիս Զարէ, մականունը ի՞նչ է Քրիս Զարէին։ Քրիս Զարէ գրենք, արդէն կը գիտնայ։ Մեծ հայրիկ, բարի իրիկուն։ Բարի իրիկուն։ Ինչպէս ես, լաւ ես։ Գիտցայ ինչ է, շագանակ։ Ապրիս, ապրիս։ Գիտցաւ, ապրիս Քրիս Զարէ։ Շատ ճիշդ է, շատ ճիշդ է։ Ապրիս, ապրիս։ Ուրեմն ճիշդ է, շագանակ։ Շագանակ, տեսա՞ք, ձմեռը կ'ըլլայ։ Մեծ հայրիկ, հաջորդը, դուն ես։ Ուրեմն մենք ինչ ըսինք, առարկայ ըսինք, երկիր ըսենք, երկիր, երկիր այս անգամ ըսենք, այո։ Լաւ, երկիր։ Շատ լաւ։ Դժվարացուր մեծ հայրիկ, շատ դիւրին են։ Լաւ, Վ-ով կը սկսի, Ա-ով կը վերջանայ։ Մեծ հայրիկ, շատ դիւրին է։ Իրա՞ւ, ինչպէս դիւրին է։ Ընկերներ, ես պիտի չըսեմ, գիտցայ, պիտի չըսեմ։ Այո, ընկերները թող ըսեն։ Վանաձայն։ Ոչ, Վ-ով կը սկսի, Ա-ով կը վերջանայ։ Այո։ Բայց քաղաք է կամ երկիր։ Երկիր։ Երկիր, ոչ քաղաք։ Երկիր։ Լաւ, ուրեմն ընկերներ, եթէ գիտէք պատասխանը, հեռաձայնեցէք 71 74 86 51։ Եղեր, երկիր է, ոչ թէ քաղաք։ Վ-ով կը սկսի, Ա-ով կը վերջանայ։ Ա-ով կը վերջանայ։ Լաւ։ Տեսնենք, ինչ է։ Տեսնենք, ով պիտի պատասխանէ, մեծ հայրիկ, Վ-ով կը սկսի, Ա-ով կը վերջանայ։ Ես քաղաք, քաղաքի անուն միտքս եկաւ։ Երկիր։ Երկիր։ Մենք երկիր ըսինք, որովհետեւ Վ-ով կը սկսի, Ա-ով կը վերջանայ։ Իմ միտքս, չեմ գիտեր ինչու, Վիեննա եկաւ։ Որովհետեւ Վիեննա գացեր ես, Այո, շատ կը սիրեմ։ Այդ ալ, շատ կը սիրեմ։ Մեծ հայրիկ, կարծեմ Քրիս Զարէն գիտցաւ, տեսնենք։ Ապրիս Քրիս Զարէ։ Ալո, Քրիս Զարէ։ Լաւ, լաւ, մեզի voice մը ուղարկած է Քրիս Զարէն, լսենք։ Երկիր։ Այո։ Sorry, Վիեննա է։ Ես ալ Վիեննա ըսի, Քրիս Զարէ, քեզի պէս, բայց երկիր է, ոչ թէ քաղաք։ Գիտցա՞ք, ինչ է արդեօք։ Երկիր է, ոչ թէ քաղաք։ Շատ դիւրին է։ Վ-ով կը սկսի, Ա-ով կը վերջանայ։ Վ, Վ։ Միտքս Վառնա ալ եկաւ, բայց այդ ալ քաղաք է։ Ալ չէ, ալ չէ։ Վ։ Վ-ով կը սկսի, Ա-ով կը վերջանայ, լա լա լա, պիտի չըսեմ։ Գիտցա՞ր դուն։ Գիտցաւ, Անշուշտ գիտեմ, ձայնահաղորդավար պէտք է գիտնայ։ Ընկերներ, օգնեցէք ինձի։ Պէտք է ինձի օգնէք, որ ես յաղթեմ մեծ հայրիկին դէմ, ես պէտք է յաղթեմ։ Վ-ով կը սկսի, Ա-ով կը վերջանայ։ Մեծ թիւով հեռաձայնեցէք, տեսնենք, տանք ով ճիշդ պիտի պատասխանէ։ Ինչ է, ինչ է, տեսնեմ ինձի ով պիտի օգնէ։ Վ-ով կը սկսի, երկիր է։ Երկիր է, այո։ Ա-ով կը վերջանայ, քաղաք չէ։ Ոչ։ Մեզի օգնեցէք։ Երևան։ Մեծ հայրիկ։ Ինչո՞վ կը սկսի։ Վ-ով կը սկսի, Ա-ով կը վերջանայ։ Վ-ով կը սկսի, Ա-ով կը վերջանայ։ Ընկերներ, ո՞ւր մնացիք։ Գրեմ, ասանկ, օդի մէջ գրեմ։ Մեր ընկերները պէտք է պատասխանեն։ Ես այսպես պիտի գրեմ, քեզի հակառակ կը կարդացուի արդէն։ Ես ճիշդ կը գրեմ, ասանկ։ Ահա, Վ։ Շատ երկար բան։ Ա, Վենեզուելա։ Արդէն Լեոնն ալ գրեց, ապրիս Լեոն, ապրիս։ Մեծ հայրիկ, միտքէս չանցաւ։ Տեսա՞ր, այս է, ապրիս։ Ապրիս Լեոն եւ բայց ընկերները գիտցան։ Լեոնը գիտցաւ։ Շատ լաւ, հետաքրքրական է։ Հաջորդը։ Նորէն երկիր։ Ինչ ընենք հաջորդը։ Մեծ հայրիկ, պէտք է շատ դժվարացնեմ։ Okay, որպեսզի պարտվիս։ Երկիր, շատ լաւ։ Ըսեմ դու, ես պարտիմ ըսելով։ Այո։ Տեսա՞ք, ընկերներ, ինչպէս կը մտածէ, կարկանդակ չի բերեր ինձի, ինքը կ'ուտէ, եւ հիմա ինձի պիտի պարտեցնէ։ Մեծ հայրիկ, պատրաստ ես։ Անշուշտ, աղջիկս։ Ես դեռ լաւն է, անունը գատիկը կ'ըսեմ, հեչ շատ դժուար է։ Երկիր է։ Այո։ Լաւ։ Երկիր։ Շատ դժուար անուն մըն է։ Շատ դժուար անուն։ Դեռ լաւն ատի կ'ըսեմ։ Ես գիտեմ, բայց։ Ես երկիր մը ունիմ, այով կը սկսի, այով կը վերջանայ։ Շատ դիւրին է, այով կը սկսի, այով կը վերջանայ։ Շատ երկիրներ կան։ Հա, ո՞ր է մէկը։ Երկու երեք հատ կայ։ Իրաւ։ Այո։ Երկիր մըն է, որ Ընկերներ, երկիր է, այով կը սկսին, այով կը վերջանան։ Շատ կրնայ ըլլալ։ Երկու երեք հատ կայ։ Աբու Դաբի։ Այով կը սկսին, այով կը վերջանան։ Երկու, երեք, չորս հատ կայ։ Ատկան, ինչ երկիրներ են ասոնք եղեր։ Առաջինը, տեսնեմ Քրիստը։ Տեսնենք, Արիտան կը գներու։ Ավստրալիա։ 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 Ավստրալիա, երկրորդն ալ։ Ըսեմ, Լեոնը կը գրէ։ Լեոն, այով կը սկսի, այով կը վերջանայ։ Երկրորդը ըսենք, երկրորդը։ Մեծ հայրիկ։ Երկրորդ Աֆղանիստան։ Անգլիա, Անգլիա։ Շատ պարզ է, շատ, շատ դիւրին հարցումներ են, Մեծ հայրիկ, եթէ դիւրին են, գիտնայիր։ Ավելի դժուարները պէտք է ըսենք։ Ամերիկա, գրեց Լեոնը։ Պարզ է։ Ասոնք ինչ են, շատ միշտ կը խօսենք ասոնց մասին։ Լաւ, մեծ հայրիկ, հրամէ դուն, կարգդ է։ Այով կը սկսի, նոյով կը վերջանայ։ Ի՞նչ է։ Երկիր։ Այով կը սկսի, նոյով կը վերջանայ։ Հա, Ամերիկա, որ հայկական։ Ես գիտեմ։ Ի՞նչ է։ Ինչպէս նոյով չի վերջանար Ամերիկան։ Ամերիկան։ Ես գիտեմ, այով կը սկսի, նոյով կը վերջանայ։ Այո, աղջիկս, ըսեր ես։ Աֆղանիստան։ Հա, ես ըսի ըսելով, տեսա՞ր։ Շատ լաւ, ուրիշ անուն ըսենք, Լաւ։ Տարբեր, բոյսի անուն այսինքն, բոյս։ Լաւ։ Եւ եչով կը սկսի, գենով կը վերջանայ։ Ելակ։ Աս ինչպէս գիտցար։ Մեծ հայրիկ, դիւրին է, շատ կը սիրեմ ելակ, կարկանդակի մէջ կ'ըլլայ քանի։ Ճիշդ է, ճիշդ է, ես պէտք է հեռանայ այդ կարկանդակի յատկություններէն քիչ մը։ Լաւ, անգամ ես ըսեմ, կարելի է շուտ գիտցար։ Դժուարացուր։ Նորէն բոյսի անուն պիտի ըսեմ։ Հիմա հայերէնով ինչպէս կ'ըսեն այդ բոյսին, ես մտածեմ, պէտք է բառարանս ես։ Լաւ, ես ըսեմ, շատ դիւրին է։ Բոյս է, Այո։ Խ-ով կը սկսի, ղ-ով կը վերջանայ, ղադով կը վերջանայ։ Ա, ամենադիւրին բանն է, օգոստոս ամիսին կ'ըլլայ։ Մեծ հայրիկը կը սիրէ։ Ա, օգոստոս ամսուն կ'ըլլայ, Աստուածամօր նուիրուած։ Մեծ հայրիկ, գիտցար արդէն։ Նայենք, մեր ընկերները գիտեն, արդեօք կ'ըսեն։ Չեմ ըսեր, պիտի փորձեմ, եթէ պիտի գիտնան։ Ընկերներ, խ-ով կը սկսի, ղադով կը վերջանայ։ Ղ։ Խ, ղ։ Խաղալիք։ Բոյս է։ Ուրեմն բոյսի անուն է, լաւ, բոյս է։ Հետեւեցէք եւ նայեցէք, թէ ընդհանրապես, ընդհանրապես ամառը կ'ըլլայ այս բոյսը։ Մէկը գրեց, մէկը գրեց։ Ուրեմն այս բոյսը ամառները կ'ըլլայ եւ մեր հայ եկեղեցին օգոստոս ամսուն 13-ին, 14-ին Աստուածամօր տօնին առիթով այս բոյսերը կ'օրհնեն, ապա կը սկսենք ուտել, ատկից առաջ չենք ուտեր մենք։ Այո։ Սովորաբար։ Մեծ հայրիկ, ըսեմ։ Ըսեր ես, դեմ աղջիկս։ Խաղող, արդէն ըսաւ Գայել Միքայէլեանը, արդէն անունը կը տրուի։ Խաղող, այո։ Ապրիս Գայել։ Ապրիս, ապրիս։ Ուրեմն մեծ հայրիկ, հիմա, ինչ անուն տամ քեզ։ Ուրիշ խաղ մնաց, որովհետեւ 10 վայրկեան ունենք։ Իրաւ։ Այո։ Ուրիշ խաղ մը ունենք կամ այս է։ Շատ լաւ։ Այսինքն անուն չըսինք շատ, անուն, անուն, այո։ Անունները դիւրին են։ Իրաւ, արդեօք։ Կարծեմ, ահա, անուն պիտի տամ, կեանքիդ մէջ դուն լսած չես, բայց մեր պատմութեան մէջ կայ այդ անունը, եւ շատ կարեւոր անձնաւորութեան մը մօրը անունն է։ Լաւ, լաւ, ըսէ։ Շ-ով կը սկսի, նոյով կը վերջանայ։ Շ-ով կը սկսի։ Ես Շամիրամը գիտեմ։ Չէ, Շամիրամ չէ, ն, նու։ Նու, նոյով կը վերջանայ։ Նոյով կը վերջանայ։ Շատ դժուար է։ Հիմա եթէ պատահի որ իմ աշակերտներս եթէ կը լսեն, որ իրենց դասաւանդած եմ, պէտք է գիտնան։ Եթէ չեն լսեր, վստահ որ Շ-ով կը սկսի, նոյով կը վերջանայ։ Շատ դժուար է եւ ոեւէ մէկ ասեն։ Անուն է։ Այո, անուն է, շ-ով կը սկսի, նոյով կը վերջանայ, մեծ անձնաւորութեան մը մօրը անունն է։ Եւ այդ անձնաւորութիւնը հոգեւորական մըն է, շատ մեծ հոգեւորական մը եղած է։ Վստահ մամաները եւ կարծեմ մեր տարեցները կը գիտնան։ Կրնան ըլլալ, այո, անպայման։ Եւ այս հոգեւորական անունը։ Պարոն Հրանդը, այո, տիկին Աստղիկը, Պարոն Հրանդ, դուք պէտք է գիտնաք։ Ի՞նչ է այդ անունը, որ կը սկսի շ-ով եւ կը վերջանայ նոյով։ Այո։ եւ մեծ հոգեւորական, աւելի ճիշդը, միաբանութեան մը հիմնադրին մօր անունն է։ Լեոն ըսաւ Շուշան։ Ոչ։ Ոչ։ Ինքը ճիշդ է, անուն կայ Շուշան։ Շատ դժուար անուն է ասիկա, բայց վստահ եմ, որ ճիշդ է, բայց մեծ հայրիկին ուզածը չէ, որովհետեւ ես կը շեշտեմ, որ թէ որու մօր անունն է, ուրեմն այս անձնաւորութիւնը հոգեւորական միաբանութիւն մը հիմնած է, այդ միաբանութեան, այսինքն, աւելի ճիշդը, այդ միաբանին կամ հիմնադրին մօրը անունն է, որ չէ լսուած շատ, անոր համար այսօր լաւ է, որ որպէս գիտելիք նաեւ գիտնան մեր ընկերները, եւ անոնք, որոնք մեզ կը լսեն, շատ, շատ, շատ դժուար անուն է, բայց կարելի է սորվինք, գիտնանք։ Ընկերներ, կարծեմ մէկը չգիտցաւ, մեծ հայրիկ, ես ալ չգիտցայ։ Լաւ, ըսեմ։ Այո, այո։ Լաւ, նախ այդ միաբանութեան հիմնադրին անունը ո՞վ է։ Մխիթար Աբբահայր, Սեբաստացի Մխիթար, որուն մօր անունը Շահրիստան։ Վայ, մեծ հայրիկ, ինչպէս պիտի գիտնայինք։ Արդէն նոյնիսկ մեր ձայնի հաղորդավարը այսպէս ըրաւ, ինչպէս։ Ուրեմն, որպէսզի ահաւասիկ գիտելիք մը, թող մեր ընկերները տեղեակ ըլլան, գիտնան բոլորն ալ, որ մօր անունը եղած է Շահրիստան։ Շահրիստան։ Այո։ Հօր անունը Պետրոս, դիւրին է հօր անունը, Պետրոսը դիւրին է։ Բայց մօր անունը Շահրիստան եւ քրոջ անունը Հռիփսիմէ։ Մեծ հայրիկ, ես հիմա քեզի յաջորդը։ Այո, աղջիկս։ Անուն մը կայ, Հ-ով կը վերջանայ, Հ-ով կը սկսի, Թ-ով կը վերջանայ, ի՞նչ է։ Հի կամ հո։ Հի։ Պարոն Հրանդը հիմա մեզի կը սրբագրէ։ Հի-ով կը սկսի, թայով կը վերջանայ կամ թոյով։ Թո։ Ուրեմն դիւրին է։ Ես կարծի որ հոյով կը սկսի, թայով կը վերջանայ, ըսիր։ Ոչ, այդ մէկը Հրանդ էր։ Հրանդն էր, այո։ Հի-ով կը սկսի, թոյով կը վերջանայ։ Ի՞նչ կրնայ ըլլալ այս մէկը։ Ի՞նչ կրնայ ըլլալ։ Մէկն է, շատ ես, Հրութ, Հրութ։ Մեծ հայրիկ, Հարութ։ Հարութ, Հարութ ես եմ։ Մեծ հայրիկին անունը Հարութ է։ Բայց Հրութ անունը կայ։ Իսկապէս, Հրութ։ Հրութ, բայց մենք չենք գործածեր։ Ես չեմ լսած, Հարութ։ Լսած չես Հրութը պատմութեան մէջ երբեք։ Ոչ։ Սուրբ Գիրքի մէջ, Աստուածաշունչի մէջ Հրութը։ Հրութ։ Ա, ինչեր կայ։ Աղջիկս պէտք է քեզի։ Ինչու այսպէս Հրութ կը դնէին։ Չեմ գիտեր, այդ օրուայ անուններն են, ուստա։ Լաւ։ Բայց պատմութիւն ունի, այդ որ հետաքրքրական է, հիմա, ուրիշ անուն մը, որ մեզի բարեւ ուղարկէ։ Այո։ Այով կը սկսի անունը, Գ-ով կը վերջանայ։ Որ մեզի բարեւ կ'ուղարկէ։ Այով կը սկսի, Գ-ով կը վերջանայ։ Ոչ։ Այով կը սկսի, Գ-ով կը վերջանայ։ Այով կը վերջանայ, կը սկսի, Գ-ով կը վերջանայ։ Հիմա մեզի կը դիտէ, արդէն վստահ ենք։ Ի՞նչ կրնայ ըլլալ, ընկերներ, օգնեցէք ինձի, հաճիք, կ'ուզէ ես որ պատժուիմ։ Լեոնը ըսաւ Աստղիկ։ Աստղիկ։ Մեր օրիորդ Աստղիկը։ Տիկին Աստղիկ, տիկին Աստղիկը։ Ապրիս։ Մեծ հայրիկ, Լեոնը արդէն պատասխանեց, Լեոնը գիտցաւ, ապրիս Լեոն, ապրիս։ Լաւ։ Հետաքրքրական չէ՞ խաղը այսօրուան։ Շատ, շատ հետաքրքրական է։ Մեծ հայրիկ, հիմա ես քեզի անուն պիտի ըսեմ։ Ըսէ, տեսնեմ։ Լյունով կը սկսի, Գենով կը Լուսիկ, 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 Լուսիկ։ Մեծ հայրիկ։ Լուսիկ, ես մէկը չի գայ, լա, լա, լա։ Մեծ հայրիկ, իսկապէս, Լուսիկ, մէկը կայ, որ անունը Լուսիկ է, ոչ թէ Լուսին կամ Լուսի։ Լուսիկ։ Լուսիկ։ Եթէ Լուսիկ է ձեր անունը, ձեզի տոմս կ'ելլէ մեր թատրոն։ Հիմա թերեւս Լուսիկ անունը կրճատում մըն է, բան մըն է, այսպէս նրբացնելու։ Լուսին կրնայ, Լուսին կայ։ Լուսին կայ։ Մեծ մամայիս անունը Լուսին։ Լուսիկ պաճը կայ։ Լուսին է։ Այսպէս կներէք, փոքրիկ ընկերներ, քիչ մը մեր հիմա պարոն Հրանդը ինձ կը յանդիմանէ։ Մեծ հայրիկ, յիշեցնեմ, որ հիմա մեր յայտագիրը արդէն շատ քիչ մնաց եւ պէտք է ուրեմն ընտրենք։ Պիտի ընտրենք, նախքան ընտրելը։ Այո, աղջիկս։ Մեծ հայրիկ, ինչ, ասենք, այս ամիս ինչ տօնակատարութիւններ, ինչ տօներ ունինք։ Մայիս ամիսը լեցուն ըլլայ տօնակատարութիւններ եւ յաղթանակի ամիս է, գիտես որ, չէ՞։ Ուրեմն մայիս 28-ը կայ, մայրերու ամիսն է, մայրերու օրը։ Այո, մայրերու օրը։ Հետո շատ մը տօներ կան, Սրբուհի Ռիթայի տօնակատարութիւնը կայ, հետո իմ տօնս է, խնդամ բացաւ, չէ։ Տակաւին կան շատ մը, արցախեան, շատ տօնակատարութիւններ կան, մայրերու օրուան յատուկ յայտագիր պիտի ունենանք։ Այո։ Մեր հիւրերը իրենց մամաներով պիտի գան եւ մրցում պիտի ունենան, իրենք եւ իրենց մաման, որ գիտնանք ով աւելի միւսին գիտէ, մաման կամ պզտիկը։ Շատ լաւ, հետաքրքրական է։ Ընկերներ, եթէ կ'ուզէք մասնակցիլ մայրերու օրուան մեր յայտագրին, մամաները այդ օրը նուէր պիտի շահին, որպէսզի երթան իրենց եղունգները, մազերը շինեն։ Բայց մենք ըսինք, որ մամաները եւ զաւակները միասին պիտի մրցին, պիտի մրցին, հաղթողը պիտի շահի։ Այո, կամ յաղթողը։ Երկուքը։ Հիմա եթէ պզտիկը, իրենց տօնն է։ Հիմա եթէ փոքրիկը շահի, վստահ որ մաման պիտի առնէ իրեն, պիտի տանի արդէն, չէ՞։ Այո։ Ուր որ պիտի երթայ։ Լաւ, ուրեմն, ընկերներ, մայրերու օրուան առիթ մենք կը յարգենք բոլոր մայրերը եւ անոր համար ալ մենք յատուկ նուէր մը պատրաստած Մեծ հայրիկ, մայրերու օրուան առթիւ, այո, յայտագիր պիտի ունենանք, գալ կիրակի, երբ կ'ուզես, մեծ հայրիկ, երբ նշենք, մենք կրնանք որոշել։ Այո։ Որովհետեւ մյուս կիրակի ես ձեզի հետ պիտի չըլլամ, թատրոնիս օրն է։ Ուրեմն մենք առաջիկայ կիրակի։ 28 կը տօնենք։ Այո, առաջիկայ կիրակի մենք կարող ենք, ուրեմն, մայրերու համար։ Գալ կիրակի, ընկերներ, մենք պիտի նշենք Վանայ Ձայնէն ներս մայրերու օրը։ Բայց ինչպէս պիտի իմանամ, որ որ մայրը, ովքեր պիտի գան։ Ուրեմն դուք մեզի WhatsApp պէտք է գրէք, 71748։ Բայց մաման ալ պէտք է ձեզի հետ ըլլայ։ Մաման միասին պիտի ելլէ։ Մաման ալ նաեւ պէտք է ելլէ։ Այո։ Ուրեմն, ընկերներ, մայր ու զաւակ միասին պիտի մրցին։ Այո։ Դուք եւ մաման, մաման ալ նուէր պիտի շահի, պզտիկն ալ նուէր պիտի շահի, որպեսզի երթան եղունգները, մազերը շինեն։ Ուրեմն, մեծ հայրիկ, գալ կիրակի օր, եթէ մամա մը եւ պզտիկ մը կ'ուզեն մեր հիւրը ըլլալ, որ թիւին պէտք է հեռաձայնեն։ 71 74 86 51։ Ընկերներ, անպայման մամային հետ լայվ պիտի ըլլաք, պիտի ունենանք խաղեր, մրցումներ եւ շատ-շատ հետաքրքրական պատմություններ։ Այո, պատմություն, այո, ասա։ Հա, մէկը մյուսին մասին պատմություն պիտի պատմէ, մեծ հայրիկ, ես ալ պատմություն պիտի կ'ուզեմ գալ կիրակի։ Շատ լաւ։ Մայրերու օրուայ մասին թող ըլլայ։ Այո, ունենք։ Շատ լաւ։ Իսկ հիմա Ինչ պիտի ընենք, պէտք է անուն պիտի ընտրենք։ Այսօրվա բախտաւորը տեսնենք, թէ ով պիտի ըլլայ այսօրվա մեր բախտաւորը։ Ընտրեմ, ընտրեմ։ Ընտրէ, աղջիկս։ Գայել Միքայելեան։ Գայել Միքայելեան, դուն կը շահիս։ Գայել Միքայելեան, եթէ տակաւին տոմս չես գնած, ինձի ըսէ, որ դուն շահիս տոմսը։ Տոմս գնած էք Լուսիկին կամ ոչ տակաւին։ Եթէ գնած ես տոմսը, եթէ գնած ես, ուրիշին տուր։ Շահինք, կամ ուրիշին կու տայ։ Կ'ըլլայ։ Գայել Միքայելեան, դուն տոմս գնած ես, քեզի երկու հատ տոմս պիտի ելլէ նուէր։ Թատրոն դիտելու, Լուսիկին թատրոնը։ Քանի որ միշտ իրենք կու գան։ Այո։ Վստահ գնած կ'ըլլայ, բայց վստահ ըլլամ, թերեւս տակաւին չէր առած։ Եւ կամ եթէ Լեոնարդո չէ գացած, լաւ։ Հոն թող խօսի քեզ հետ։ Այո։ Գայել Միքայելեան կը շահի զոյգ մը տոմս Լուսիկին թատրոնին։ Եւ կամ Տրիոլենտ, տեսնենք, ով պիտի ընտրենք։ Տեսնենք երկրորդ բախտաւորը։ Այս ով է, այս ով է։ Ընկերներ, ինք անցեալ շաբաթ յաղթած էր, նորէն պէտք է ընենք։ Առջի շաբաթ, անցեալ շաբաթ մէկը չյաղթեց։ Ահա։ Քրիս Զարէ։ Քրիս Զարէ։ Քրիս Զարէն ալ Տրիոլենտ շահեցաւ։ Շատ լաւ, Քրիս Զարէ Տրիոլենտ շահեցաւ։ Իսկ Գայել Միքայելեան զոյգ մը տոմս, որպեսզի երթայ Տրիոլենտ խաղայ եւ շատ հաճելի ժամանակ անցնէ։ Ուրեմն, Գայել Միքայելեան զոյգ մը տոմս Լուսիկին թատրոնին, Քրիս Զարէ Տրիոլենտ Playground-էն տոմս մը։ Ընկերներ, կը հանդիպինք գալ կիրակի։ Չի մոռնաք։ Հիմա մեծ հայրիկ, ժամը 8 է։ Ի՞նչ պէտք է ընեն փոքրիկները։ Պէտք է այլեւս ընթրիք մը, թեթեւ բան մը ուտեն եւ վրան հագուին, փոխուին եւ լուացուին, ապա ակռաները խոզանակեն, ետքը թասին վրայ մէկ հատ նային, թէ ինչ պատրաստած են, պայուսակները լեցնեն, վաղը կանուխէն դպրոց, ձեզի կը սպասեմ։ Եւ գիրքերը պատրաստեն պայուսակի մէջ։ Այո, ամէն ինչ պատրաստ։ Ընկերներ, վաղը մամային չենք օգնեցներ, չէ՞, արթննալու, մեծ հայրիկ։ Չէ, իրենք հիմա կ'օգնեցնեն մամաներուն։ Ես առանձին կ'արթննամ։ Ես առանձինս կ'արթննամ։ Հիմա կ'օգնեցնեն մամաներուն, վերջը վաղը առտու է։ Ուրեմն, ընկերներ, յիշեցնեմ, գալ կիրակի օր պիտի ունենանք մայրերու օր մեր ստուդիոները ներս, կրնաք դուք եւ մաման, այո։ Դուք եւ մաման պէտք է գաք, որպեսզի մեր հիւրը ըլլաք, պէտք է հեռաձայնէք, մեզ հետ կապուիք 71748651 թիւին, եւ մենք ձեզի կը սպասենք, պիտի ունենանք նուէրներ, խաղեր եւ շատ հաճելի անակնկալ։ Անակնկալ։ Այո։ Եւ յիշեցնեմ, որ այսօրվա կարկանդակ պիտի բերէ Լուսիկը ուտենք։ Անպայման։ Այո։ Եւ երկու այսօր բախտաւոր ունինք։ Գայել Միքայելեանը զոյգ մը տոմս շահեցաւ Լուսիկին թատրոնին, իսկ Քրիս Զարէն տոմս մը Տրիոլենտ Playground-էն, որպեսզի երթայ եւ շատ հաճելի ժամանակ անցնէ։ Շնորհաւոր ըլլայ, ապրի։ Ընկերներ, հիմա ձեզի ինչ պիտի ըսենք, մեծ հայրիկ։ Ցտեսութիւն։ Ցտեսութիւն։ Կը տեսնուինք։ Մեծ հայրիկ։ Մեծ հայրիկ, ո՞ւր ես։ Այո, Լուսիկ, հոս եմ։ Ես հասայ, փոքրիկներ, ես հասայ, անգին Լուսիկ, որպեսզի սորվինք գիտելիքներ ու հեքիաթներ։ Բարի եկար, իմ մեծ հայրիկ, բարի եկար, Վանայ Ձայն, միասին կարդանք, երգենք ու ձեռայիններ պատրաստենք։ Սորվինք հայրենիքի մասին, նոր երգեր երգենք միասին։ Ծանօթանանք ամբողջ յօդք։ Մեծ հայրիկ, ուշացանք։ Ուրեմն սկսինք։ Լուսիկն ու մեծ հայրիկը։ Լուսիկն ու մեծ հայրիկը։ Միայն ինձ պիտի ըսես, շաբաթ կ'ուզէք կամ կիրակի։